Aina. কতক্ষণ আগে করছো? One of the founder member of formation of the interest of indigenous peoples, dophano mwthangna bagwi puila lam phunuknai borom gwnang Ata Okra DK Reang, full form Drau Kumar Reang, miya langma chokha. Boni bagwi ang sak sak tai mothani wngwi tai chini ADC prosason wngwibo belai khe kha khamo. Bini atta chiro shanti tongthung. Bini family members tai bini sandairoknobo borokbo baksa chwng kha khamwi tongo hwnwi saklaio. Ao chini Tripurani laibumao puila Tiprasa dophano sisa rwnai, Tiprasa dophani thang thanani bini sangbidhanik odhikar mo andolono puila chwng nukha 1967 o puila regional political parties TUJS bumung rwui khaimani ulo. After 10 years, 1977 ni 31st December Tripura hasteo Bidhan Sabha chongmari wngo. Aphuru puila regional political party alone Bidhan Sabha chongmari o contest khlai lai. Bidhan Sabha bisingo khorokbwrwi member of Tripura Legislative Assembly swnamjakmani bisingo bo khoroksa. Chini Ata Drau Santir Bazar ni, bo tini kwrwikha. Ompi kendroni ex minister Nagendra Jamatia, bobo kwrwikha. Bagmani thwi thangnai Roti Mohan Jamatia, bobo kwrwikha. Khoroksa tongkho chini borom gwnang Harinath Debbarma. Bongni tangma bai, bongni choba bai chwng kisa misa ha kiphilwi mankha. Abo chini Ata Drau Kumar Reangni thwi kwlaima bai atto bolidan. Hayungo chwng khwnao kaisa itihas tini chokha. Chini borok dophani bisingo wngya khaiba Bru Reang community ni bisingo bo chwng khwnamani. He is the first graduate among the Reang community. Bo tini dophani bagwi samung khlaiya hwnkhe, bo tini aswk khe sacrifice khaiya hwnkhe, tini ADC, tini Khumulwng, chwng obo imang hai ma tongnai. Tini kwbangma harok kochok thangmani chwng kiphilwi maya phano, kwbangma chini ha kochok thangmani chwng kiphilwi mankha, abo Drau Kumar Reang songni bongni obodan. Bongni obodan tongnani kokya, tabuk chini youth rokno abono sana muchungo. Kwtal jorao kwbangma jorani bisingtwi jora bai mwchangwi kwbangma khainai, kintu puila lama phunuknai jati muchungnairokno, jati twi himnairokno. Borok jora kaisa oro Dosda Komoltilani simi Monughat, Monu jora himwi thango. Monuni simi borok jora kaisa Ambasao himwi thanglaio, Teliamurao himwi thanglaio, nogo tongya chaya, dirgo bosor borok choba khlaiwi chwngno tisakha. Ang Jagadish Debbarma, Amiya Debbarma, Debobroto Koloi, Nagendra Jamatia, borokbo chwng jotono bongni kokno nugwi, borok je sanmani no nugwi chwng tini o jaga phai sokphaikha. Kaje bono belai belai khe tamo hwnlai bono bwkha chini yogo, chwng bini tangbaiya samung chwng bono khainai, chwng swmai tangjak, ebong bini tangbaiya samung tongmani teibo kwbang chini Tiprasani yaphao, dophani yaphao teibo kwbangma constitutional right rwnani hwnwi borok swmai tangmani, mo swmaino chwng tanglainai. Belai khe kha khamo, aswk wng sitwng bini tamo hwnlai bono atta chiro shanti wngwi tongthung, omor tongthung, Drau Kumar Reang omor rohe, chwng bini kokno sabaibo sabaibo paiya. Hambai.